kam. Ipi nabol a khu che thu na ma. Ale, ju cha na thul khan hai. Ka gas kichai a. Lockdown jeh a pot la kipot thei lou, go kang po ahi. An kana hon ta hi. Kate, na gas la na ten ina nahung thapi ji lou vong a kichai phat le. Ei, amaho jong hi customer khohsah lou chu phone a kibol bol vang a eina sah lou hi. A khu tile connection thah pa khu bol tong o, pai di khu me chu. Ipi connection ong, hoilai a kibol a ipi pi ngai a ong. Beta, nan simpi nge. Oi, chi ta mo. Beta. Gas new connection, bailam cha hian a bol thei ahi tai. Ne na chu. Atua chu document le 2000 na pi le. A 4500 hi lha get sunga na se ding. Installment a. Ei chu na chi down payment a jong 6000 mang bol thei chu. Inem tia cylinder ni na dei jong le na. 2800 jo ang hi na bol thei chu. Ei chu chite hi kom hi jun le chun na. Mon kichai phat le nang a mon na in mun a nan thapi te ve to. Apha e, pha e, pha lum. Ahile document ipi pi ngai ha, a phone number nan pi tha lou ha. Document a hi, hichang hi kitia. KYC form na. Passport hi thum kijih a, passport thum toh. Na bank passbook xerox khat toh na. Oh. Tua na chenna resident certificate khat toh. Aadhaar card xerox na chai ni. Oh, phone number chu le, na phone a chu kisave toh kan sei chu. In sei yo. Save hite. Kan sei ta chu. Hey. 897. 897. 471. 471 na. 8387. 8387. A head office chu D Phailin kiti chu. Ni het na chu na. Oh, hini, hini. Amin jong chu thupi lheh e. Bharat Gas. Ding ta, ding ta, ding ta, ding ta. Koima pot lou ding kiti lou ham, bana jam ham, na thi nom ham. Kei ahilou pi chu, ka loipa thil kahung lah bou chu mem. Na loipa la, na loipa hoi jam ham. Ama lampi khat langa che ta chu. Nangho ding le mipi ding gelna, hichan gei a pon kila, na het lou ham. Kan vei lih ding him. Ami aman, hung pui lon ti ja kahung do chu, kahung pui chu la. Pass anei ham tia kahung pui chu mem. Chita, nang quarantine a nam di chu. Chita. Quarantine a kom di le, i chila hi lou do hong. Chilang hi gampam a um ho di chu. Nang a di lang hui chu. Chita. Chuta quarantine a kom di le, in langa bu kong me kong ho be ka kila lou do. In lang na pha thei di le, ba quarantine a na kimsa ro. Thil thah di na nei le, na loi na pai khat ngen sin na hita. Are, ka in gam me, ka mi jong um ta hi la. Acha. Papi kei jong um ta hi la. Phaten kisei sei ngai to. Na hung potdoh kit u le rifle chang na neh diu chu. Are, papi kei. Lai pi na bol mo. Nei ho jong nei ho pi. Na room a kilut ta. Lang hi jong ka room de. Ha. Ta. Palum, hoiya ginmo thei a na um a hilai a hin nahung um ham? Gampam a um kaloi khat in quarantine a ka um e, nei hung puidoh in tia, kei te he. Ipi khohsan tah a chu hung jamdoh khel khel hi o. Hiche ho tabang jeh a chu gampam a um hon minset a hajang a kipoh u tai. Veilih doh ding hi chu, na loipa chu. Sile phale mi gamdang a standard thatna um uva. Lai la a iti bom nom diu ong. Amun amun le nehna cha ho be chu special that in bolpeh u le thu khat ni a. Thi le hin dinmun a ki um a. Ipi ham. Special le standard thu na sei teitei u. Chubang a standard tei a chu. Gampam a chu standard tah a hung thi le kichai jeng chu. Ama seh seh genthei hi ong. Agol apai asang a simin genthei thu. I kom i vel a um ho jong hi. Delhi, Bombay a um ho jing hi ve la. Nang loipa chu i chom hi ong. Ole ama chu thao a kikang chom hai. Ka nuijat sa a. Government in sanction abol le. A Kuki CSO hon ma pan an la kit le. A mi kinepna chu sang kha ta chu la. A Covid relief ho chu hoiya um hi jong. A government in sanction abolna kha ei le. Kuki te chu na pum chan diu hi jong. Ole, Liriba ho chu quarantine a um ding ho seh seh dinga na ngaitu ham. Ole, na loipa chu Kuki nampi thalheng a chu gampam a ga um hai. Nam lamkai ho le KSO hon hichan a an ne man lou, tui don man lou a na boipi uva. A ke ke a na kisa uva. A vum a val na hol na nau. Aham lo chu sunsun in gampam a um ho nei ti dem u hi di na kisa u nau. Atua hi kidem dem di hita lou. Kitilkhou tu phat. Ban le kikhohsah phat ho ta chu me. Hi nge hi dong. Thimjam phat hai tu hi. Bera bol phat hai. Mi khat jeh a mi jouse na dem chu iti thei dong. Koi dang ka sei ong. Sei ngai lou a na loipa chu ka sei. Ama le le gampam a kon hung hi ong. Sei a ngai le ama chu sei phat cheng di chu la. Ai le nang ngi lai pi le bol ong. Na mit thei na le lai nom de ham. Na nu um lou jeh a vo an ga kila chu in mat u hi ai la. Khung ai te, khung ai te. Hoiya chin hi. Vo an ka ga dop chu. Hoiya pat a na ga dop mong. Hoiya na ga la ham. Chilai a chapang ho Continental Center a hu ka ga dop chu. Quarantine center la lut le pot le kiphal lou. Na het lou ong. Chi ta nau nam di chu. Gamdang a pat a hung bon kihi lou a. Ken cha a hu ipi ka bol dong. No loi ni hi la. Chap le mum na tha piu to. Ne le cha na tha piu to. Na kikhot jop jing keu chu me. Abang le von po na kichu ji vin. Mipi ding gel na a. Na tu na chate KSO hon. Hichan gel pon kila a. Mi nu mi pa na hi ti thupi mo hom. Chita chita. Quarantine center la nam di chu. Phatna ding ahile, kium ta hi di. Ai ba kilo da. Chita, chita, local center la nam di chu. No mo se hi to. Cho hi ala dan thip nga hi chu. Mipi ding gel na kibol hi chu. Ai pi le, mi thusei ngai le, apha e ti a kana um jing tai. Ipi le kilusina lai quarantine hall a chu von na ga dop mo. Sum ha jin vo ta chu in tha jin na tin. Ane khai jouse chu COVID-19 positive ngan hi kit di ta chu. Anang sum ngailut jeh a chu vannoi na bu lha di ta me. Hilai a um ho khu koima positive um hau chu. Na phatchomna ding hi man chun seithemna na hi o, PK. Gami chana bu kihop le, itia kila son chom ta dia. Pai sial jing. Hoi na ki da ha. Pi thu ta. Hoi na chi gon hamo. Ipi he hamo. Asao ta ma. Palum le papi ke quarantine a um hon tin bu kitha le kati chu, ipi ti ha. Khuta kholanga chi di nei le, na mu chu phaten kitum tung o. Ibola na khalanga na ko hem. Gari kot glass kikha cha khia, asunga AC kikilha. Achi kitum ke le kitum li hen ti ham. Mask jong hi aman cha di dan um chu me. Asim hon guideline sim khu phate cha jui di chu me. Chang sia kiu nga gari kot kikha cha khia, aja chu mask kitum cha khia kit dam. Masang tabang kihi talou, red zone a im ta ji va chu. Mi mama ding chang jong ute kiti hi chu me. E ho le ho kikham ga che chu ji va. Kham lou lou di po kham ji va le kisei chu. O, chikum ta, chikum ta. Ama an het lhom ta kan seipi got nei chu me. Ka ngol ngei ta cho po mi kikham a mi kisuboi. Guideline chu jong kisu ke chu me. Papi ke. Lu. Api ke. Ho. Na hung hita. Hung no, bu kan pu e. Palum, hung o. Pasei hung e. Hung no. Hung la, na kong kido no. Social distancing a boi hop diu he. Na khe hung chu sau na lom lom e. Social distancing maintain ngai chu la. Bul me goma kan pol tu, polsa kan pu ta chu. Phatai, phatai. Palum hung kilo nanga. Polsa chu. Hi ang chu achom jama na sim thei lou hi. E kati. Social distancing khi hi chu la. Hi a kisim hi chu me. Phata. Ita bu le me tha khara na pu ma. Na kipipi thip tet le ta. Polsa hung kipu chu me bui hui chu. Ele tui la. Tui jong kan pu chu me. Na khon kido ta. Do le. Phaten do, phaten do. Phata. Sung le. Tunia sangkhol thai kia na quarantine na lut to kitu kit. Koi lang ti vang na kila. Phata. Hung ta, hung ta, hung ta. Ana po do helai o. Kan dei bi mai thei he. Hei ha, kipot na nei. Ipi na ngaito ba? Kam lou ka chu episode 6, 7, 8 chu na ha hum. Lockdown le lu hum. Ale ke thi ni sa hum ha. Anang jao lou le chun ipi a sit na mo. Director pa sei sei ke bol chu me. Director pan sei jong le actor chu dana tu riu chu la. I du da lou ngen China lang sela ka ban nei ne chu. Ata ka hung nin le na coffin ni kan put lut di chu me. Director pa koma sei tam. Tua kei hung hi episode 9 a nan jaosah lou popo le phalou di chu. Ka mang bou ho. Tahan kati chu. Director pa koma kisei lou le. Lut pu jang hi. Loha mo mo nga le ta, hi jan ta hu. Ka mang kisana. Ngan sei kin.